Vamos a hacer un proceso de una revisión de un carro que vino al taller que no arranca. Vino remolcado. Hemos destapado el back cover gasket, que es esta tapadera de aquí, el que tapa las punterías, para poder revisar varias cosas. Por ejemplo, tuvimos que no hay chispa, no hay spark, en la que es la chispa, la que tira la bobina. La bobina está aquí. Este es el spark que avienta la chispa al distribuidor. Este es el distribuidor. El distribuidor tiene el sensor del crank sensor adentro para que haya chispa a las bujías. Bueno, la tapadera, revisamos la tapadera, está bien. La bobina también le llega corriente y no hay chispa para acá. Entonces, también tenemos acá un sensor que es el crank también para que arranque, que avienta la chispa. Se llama el ignition igniter. El ignition igniter también trabaja para que dé la chispa a la computadora, manda la señal. Entonces esto tenemos 1, 2 y 3, ok, más los cables y todo eso. Pero viendo todo lo que pasó en este carro, el problema lo encontramos. Lo que pasa aquí, que supuestamente era la timing belt que estaba quebrada, que va aquí adentro. Revisamos si hay compresión. Hemos chequeado compresión en los 4 cilindros y hay compresión 160 libras, que es normal. Ahora, el timing está bueno porque hay compresión. Vimos que el timing no está brincado. Pero si ven aquí, este es el eje levas, ok, o los balancines en español. Estamos viendo que aquí en esta parte está quebrado. Aquí está quebrado el eje levas y de aquí a aquí ya no da vuelta. Entonces el distribuidor ya no da vuelta, no hace rotación para que dé chispa. Esta parte no se mueve, de aquí para allá se mueve, porque aquí se tiene que mover todo, porque va ensamblado el distribuidor con el eje levas que va un gear adentro. Entonces, del estar, vamos a ver aquí, verificar bien que no da vuelta, para que vean cómo es el sistema. ¿Sí? Hasta aquí, dele, hasta aquí se mueve. De aquí para allá no se mueve. ¿Sí? Esta parte no se mueve. Ok. Ya. Aquí hasta acá, todo esto se mueve menos de aquí para acá. Entonces, el problema está aquí. En esta parte se quebró el eje levas, donde van los balancines, donde van las válvulas. Las válvulas estas no están trabajando, estas dos. Entonces no va a arrancar porque el distribuidor no hay señal que está dando vuelta al motor y no está girando. Entonces el distribuidor es nuevo, se lo pusieron, pero no arrancó. Entonces el diagnóstico es que tiene quebrado el balancines, o el eje levas, como le llamen aquí, en los balancines donde van las válvulas. Esta parte está quebrada. Ese es el diagnóstico, y no casualmente pasa esto, así que se lo estoy poniendo en video para que usted tenga una idea, que no solo va a cambiar partes, no va a cambiar esto, no va a cambiar esto, no va a cambiar esto. Tiene que ser un diagnóstico completo para que usted vea el problema. Así es que le saluda José desde acá de San Francisco, taller mecánico José Auto Service en Concord. Y aquí estamos para ayudarles. Si una preguntita, entra a mi website www.joseautoservice.com. Gracias y feliz año para todos que ven nuestros videos. Gracias, bye bye.